Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nainok Turur bái, en beci afsúsor hotá. Aijjó foijjonto de asé Iranor mazé Israile hámla gorát asé. Israile hámla goijjé de yíanottí de asé 224 zon foijjonto manúic cóhid ói giyói Tehranor mazé, Iranor mazé. Eçe de asé saincsdan, technology scientist de asé nouwa foijjonto de asé maijjé, endilla misail ókkol bana de, atom bom bana de, endilla boro boro injiniyar ókkol no zon moijjé eçe bútore. Eçe military moijjé de 18 zonor uore senior general ókkol. Híine beggúne de asé 224 gua manúic cóhid óiye aijja foijjonto Iranor mazé. Toi Irane hámla goijjé de eçe de asé 24 zon de asé moijjé en hoitó sar, 600 foijjonto gáil óiye en hoór. Hoçé Israilot. Toi Israilor manúic kiyólla hom morer, engori misail marer de eçe. Israilor pablik ókkole eçe tole surum banaiye de eçe, golo goi ítara. Toi e marar mazé manúic no táke de surotore maille hom more. Toi Iranor mazé manúic beci de tolla de asé 224 zon moijjé. Lorai cúru óiye loti. Er aró hoitó sar de Trump e G7 boitók óiye de eçe. Bortaniyar Prime Minister loi ar de íba loi muúntu hoitó sar de Trump e hoó de añí hoó de ítarar loi uggúa muákaza goríbolla, atom bom no banaibólla buli goittó saiyé de íba, hoó de ín goittó buli hoó de no moittó. Tehranor mazé, razdánor mazé zedún pablik ókkol asé ítara dure córi ar zogói, yani Israile ar maribó goittó sar de. Tel de haillar hóboror mutalek de asé, Irane de asé, Israilor zuban asé de íba loi ar hoiyé de ken tuáñra Baitul Mukaddasor sairó dhákottú Israilore háli gorí di bidecót zogói en hoiyé. Yar agottú Israile Farsi zubanor mazé tuáñra de asé, yani zedún niki asó Tehranor hañsá hañsá, hítara zogói en hoiyére Farsi zubanot hoiyé. Gel de hailla de asé, Israili zubanor mazé Irane hoiyé en hoddúa. Tará hoitó sar de Israilor zibá niki defense minister asé, íbaye hoó de, añára de asé, yani baade de asé, Middle East or mazé de asé, aró military ókkol, añárar addar mazé military ókkol suru saman loiyére de asé, beca beci aró bec gorí dibolla buli Trump yián hoiyé, añára hoó de yiánor entezam gorí. Kiyólla Middle East or mazé lorai serai zar goi de óile, hoó de añárar gaidi ókkol asé de inor mazé kabu gorí fare, suru saman ókkol, fouj ókkol barai di en hoór. Ehón hoó de alert or mazé asé, toiyarir mazé asé en hoitó. Toi Irane hoitó sar de endilla de asé, aró Pakistanor hendilla de asé, 2011 mazé bóle Iran baade Pakistanore añára dóriyum. Israilor Prime Minister bóle hotá yián hoór. Naki ya hoiyé de, naki age hoiyé de. Senate or mazé zibá niki Pakistanor Ishaq asé, Uzir Hareja, íbaye hoó de, añára hoó de age hoilé hoók, hoó de yián noiya hoilé hoók, Israilor Prime Minister e hoó de añára inor hotá inore nozor andaz gorí no faijjum. Yián no óibo, óibo, en hoi no faijjum. Añárattún alert táa foribó. Hondin añárare Israile aiyére ottú mari di sam nai en hoó. Hoó de 2011 hoilé hoók, hotá yián ya hoilé hoók, Iranore mari baade Pakistanore dóribo en hoi diya. Hoó de yiánore tuáñra yani hácor no goijjó, yani cóñço hotá hoiyére fe no goijjó. Hoó de in óile óit fare, añárattún mozbut táa foribó. Musolman mamalikor 21 Uzir Harejaye e lorai de asé, Israile gair kanuni Iranot zaiyére maijjé goi de yián añára muzommot gorí en hoi en hoó. Tará muzommot goillé ki óibo re? Amerikaye hoó de háli gorí felo Tehranor mazé. Te aziya de asé, endilla telebicónor giya de asé, ofis asé de héçe de asé, aijja maijjé de héçe, yián de asé gair kanuni en hoiyé, Iranor telebicónor emarat zaiyére Israile hamla goijjé de. UN Secretary General hoó de sahabi ókkolore maron, endilla de asé, telebicónor emarat zaiyére maron, yián gair kanuni, yiánore de asé bon gorá za, yiánore de asé, yani endilla ham no gorón sa, Israile hoó de endilla Gazzar mazé 200 or uore sahabi mari félaiye de endilla asé toari. Ére UN or hotá Israile fúnibo né? Etolla buli hoódde UN TUN hoódde in báiyain, in gorib decólla, in Amerikalla honó hotá dó no. Israilolla de Amerikalla honó kessú no, noóile Israilor Prime Ministerlla buli adalotot kes goijjé. Dóribolla warin bair gorér, falana gorér. Trump e hoódde dóroiya hon no in, en hoódde. Insáf goijjé de in hon no en hoódde. Te alemi adalotor ki hodor asé ére? Amerika zeén hoó en. Óile Amerika hoódde añára baza nái, Israile hamla goijjé de ére. Ya hoódde Tehran razdánor mazé tuáñra pablik ókkol asé de in háli ói zagói. Añára itarare mariyum. Toi zibá niki Salamoti Kaunsilor mazé negarani raké de atom bomor íba hoitó saádde, hoódde cótkara hoódde 60% foijjonto atom bomor zaga ekkánor mazé maijjé de ére hóraf óiye en lager añárattú en hoór. Bas hóborottú hoitó saádde uranium udda kessú zolzol aiccé en hoór. Toi etolla buli hotá hoitó saádde báiyain, Allah íba kinor hefazot gorók musolman hísabe. 3000 or uore foijjonto manúic gáli óiye, bas hóborottú 9000 or uore gáli óiye en hoór. 224 zon moijjé en hoór, bas hóborottú 3000 or uore gáil óiye en hoór. Endilla jasus ókkol bóle dóijje de asé, 70 zon foijjonto fáñsi diyé en hoór. Hone Iranot. Jasusor zoriya, location donor zoriya, military general ókkol, scientist ókkolore mari faijjé en hoór. Endilla jasus bóle 70 zon foijjonto fáñsi diyé en hoór. Hone Iranot.